tautinoga sa tafai. Po o fea ea a taunuu ai. A o upu lava na e tautala ai. Se ua taleilo sole o le mea a fai. Ua ou iso foi i pepelo e te lau mai. Tali lava mafatia. E te le i moe mai foi i le fale anapo. O le ala lea e faanoanoa ai lo'u loto. Ta'u mai pe i ai se isi. Faapea ou te le iloa au mea na e fai. Ae a fai e leai, ia faamolemole ia faamaoni mai. Na e fai mai sa i le fale o lau uo. A o lea sa sue mai oe anapo. E iloa la e a'u po o fea o i ai le sa'o se ua tama'o na sole i nei mau pepelo. Ta'u mai pe i ai se isi. Faapea ou te le iloa au mea na e fai. Ae a fai e leai, ia faamolemole ia faamaoni mai. Tele tausaga ua tafaatisia. A o lenei ua leai ma so'u fiafia. Ua ifua a'u i le faapogai. A o lou pepelo ua mafua. Ta'u mai pe i ai se isi. Faapea ou te le iloa au mea na e fai. Ae a fai e leai, ia faamolemole ia faamaoni mai. Ta'u mai pe i ai se isi. Faapea ou te le iloa au mea na e fai. Ae a fai e leai, ia faamolemole ia faamaoni mai. Ia, o le tufomalie na o le pese na a le natu para ma le latou pese na fai mai se faamolemole se faamaoni mai se a o le tulaga foi na o se luitau foi na mo i tatou na pese ia e ao lava ona tatou faamaoni a faamaoni mea iti pule mea tele ia a tulaga nei e so se mea lava e tatau ona faia e tatau lava ona faamaoni ai ia o se lesona na na ua tala atu ai foi le tatou pese na ma le Nato Brothers le latou CD sa tausaga na uma atu nei e na fai mai se faamolemole se se faamaoni mai se a ia o le taimi nei ia a le fiafia faatalofa atu i le aso nei o le aso Gafua aso 8 nei Iulai tausaga 2019 i le taimi lea ua tulai mai toe 7 minute ona ta lea o le itula e 10 i nei Samoa. Le ma faasalau sao atu lava i nei Falelauniu i nofoaga o Tama Aulelei ia ma Teine Aulelei. O le taimi nei, ia lau ma mafuta ma le tamaitai o Fresh Murray ia aua foi le tautuaina o le tatou atunuu i le tatou polokalame lea o le taeao manuia ma le lua pe. Talofa Murray! Malo, malo le fogafoga Mister Gago, fiafia lava e faatalofa atu i lenei foi taeao matagofie o le aso Gafua lenei, le aso 9 Iulai, ia e pei foi ona e faatulima, ia o le agaga fiafia, ia o le faafetaia o le alofa ma le agalelei o le Atua lenei ua tatou toe faafesagai ia i le tatou polokalame o le taeao manuia ma le Loa Bay. Ia ua loaloa foi lava i aso e le i faia ni tatou polokalame i taeao, ia ona o o polokalame faagasolosolo. Ia, ae faafetai o lea ua mafai ona tatou toe faatasi i lenei taeao. Ia, malo le soifua, malo le folau, malo le tauata. Ia la, sao lelei lava, fai foi sina leva e le i toe se tatou taeao manuia. Ia, ae faafetai i le Atua i le ua toe amata foi le tatou taeao manuia. Ia, ma le Lopei, ia, malo lava le soifua. Talitonu na o lo o manuia lou taeao, lenei itula o le taeao. A, malo lava le soifua o le tatou atunuu. Ia, la le tele se tatou faatalofa. Ia, pau lava na o le faatalofa, ona ua kava atoa ai faatalofa. Malo lava, malo le soifua, faatalofa atu atunuu i le alofa. La ma ula le muli la. Ia aua tiute ma faiva. Ia ou te iloa ia o le toatele lava o na e fia malamalama foi i taualumaga, ia aua o nisi e moni o lea na maua ia live stream i luga o le tatou TV3, ia ma nisi o tatou upega tafailagi latou o lea na i ai ia le faatagaga e mafai ai ona pueina atu, ia e faamalulu atu. O le mafuaaga lena o le le mafai ona alu atu e se tatou live anapo, ia aua o lea e tuufesili mai a tatou paaga, ia na ua silafia Tulafono, ia o mea faapenei, e i ai ia ala ata ia ma ala televise, ia ua tuu i ai le faafoeina o lea vaega. Ia na pau lava vaega a matou ia na fai o le pue o ata foi ia ma lo, po o still photos, ia aua lava le faamalieina o lo outou paia ma lo outou mamalu, ia ona e po o fea lava e alu ai le Samoa e maau lava i le vai, ia po o lea alagaupu e fia iloa mea uma, ia aemaise o le faamoemoe sili ona matagofie le po anapo pei ona molimauina. Ka o kae, ia, matua oo lava lou gutu sole. Tele o taimi e oo ai lou gutu, lou ofo, a, ia, ona pau lena o se mea foi lele e tapa i ai lau uu. Ia, o le uu foi lele, ua leai se mea e uu, o le gutu lava. A, ma tou masani lava tatou i le ofoofo kekeni. Oh, ia, ua ka, e taimi lea na tamoe ai tamaiti, a, ia, ma le amataga maiga o le taimi lea na fai mea faapapa. Oh, le uu faa, pe faaselau ea na uu lou gutu anapo, sole. Tai kiki la o ia. E fia oe, 200. Alaga le lei ua lou gutu au ofo au ia i totonu o lou loto. Oh, oh. I foi lele i le manaia foi o tapenaga, ia e ui lava ina tau vaivai le loto i le tau, ia pei ona silafia, ia alaga e leai se mea e le mafaia, ia pe a le aunoa ia ma le tatalo i le Atua, ia lea na alofagia lava e le Tapaau Sili i le lagi, ia e oo loa i le taimi o le solo a ua vaaia loa le kilia atoa o le lagi, ia o le manaia o le tau anapo, o le vavega. Ua faaigoaina o le miracle opening, ia e pei ona faaigoaina ai nisi laga e a vaai ai pei o le tea o le fa ma pei a la a fa ua matuai popo timua. Ia atonu o taimua uaga ia o faamanuiaga, ia e faamoemoe o le puna uma lelei i mea faapapa umi ai ia na fai, e le i toe i ai ma sina uaga e tasi na pau. Ia o le ua o mimita ai a taitai anapo, ia e ui lava na i ai nai faaletonu i le itu tau faasalalauga ia, you know, o meaaga e tutupu, ia ae soia ia, ia o vaega na o le e uma talatalanoa ai le asosi foi o le aufaasalalau ma lau tusitala, ia i vaega o lea na faaalia le le fiafia o nisi o le aufaasalalau e oo ai i Fiti ma isi atunuu na tutū faatasi anapo na matou tutū, ia na lagona lava le faanoanoa ona o vaega na arrange e tuu i ai le tatou aufaasalalau. Ia e ui lava o lea na faataga lava na o nisi o ua taua official photographer ea po o a ea, ia ae soia ia, na maua lava le agaga o le mafanafana ma le fiafia anapo. Ia o lea ua molimauina lea vaega taua, ia ae pei lava o nisi vaega e talatalanoa ai foi, ia ona o tatou uma e i ai lava e matau e i ai e foi lele faalele, ia po o lea vaega. Ia, na vaai lava le toatele ia o le aufaisalau anapo. Ia ae na faatoatoa ona o le ia uli ma sao faamoemoe anapo. Ia ae overall, o ka se matagofie, malo lava le taputapuai ia i tatou, si o tatou atunuu o lea ua mau mai atunuu mamao, nai a tatou paaga, ua iu ai ma le manuia le faamoemoe o le atunuu i le po anapo. Ia, o le tulaga lena sa i ai lau faasalalau, ou te le iloa le vaega ia, ai pe na complain latou ia au ia sa ou fiafia lava au i le mea sa ou tu ai. Ia ona o le mea lava la e tatau ona tatou i ai lau faasalalau, e tatau lava ona tu ma feoai solo, ma feoai solo. Ia e leai se mea la e nofo ai se nofoa manaia foi lele. Ia ae pei o le tulaga lena, ia sa ou fiafia lava au pau te alofa atu ia oe, atu e le lava atu. Ia. Leai, na ou fita au. Oi, oh ia, I mai kulaga na ou tu ai. Leai, leai se mea o tu. A ko le iloa pe kua oo atu loa le oo. But overall, Na alu taavale anapo e le tautala Murray ia ona o le ova atu pa le 4 itula o sa o tu o ia faalogo atu ia manatua ona faaletonu aao o le tagata ia ua oso mai le mea lena pe se le fia tautala. A tasi lena mea na uu ai lou gutu. o le miracle. O tasi lena mea o le it's a miracle a le tau anapo a. Leaga na matou o atu lava i le taimi na matou sauni atu matou te o i o i le talaina o taaloga. Oi sole fefe le mamafa o timuga. Ae ina ua pei ona lea na fai mai Murray, taimi na fai ai solo, amata le solo. Leai na tatou taunuu loa i o ua amata aga lelei. Ae na ou toe, na i ai lava lou masalosalo e toe pau mai i nisi timuga mamafa. Ia, ae ina ua uma lelei le taaloga, o i ina na uu, toe uu ai foi lou gutu sole mai. Oh, ia oi le Atua e, ese lou fai mea, fai mea ofafagia. Moni. E, na fai lau live, sa fai au live foi lele recording au, au mea foi nei clip laiti foi lea, ma tuu i luga. Sole, a le sili lea mea ese lou mita i le tatou atunuu sole. Mea lea o le faitio, a, ia mea ia o le faitio ia o tagata sole, a, ia ae tau fiafia o la e avatu sina mea e kilipi atu o la e matamata ai, a, ia aua aemaise lava le vaega e le i ai i o, ia la foi maimoa mai, o lea e taumafai atu ina ia avatu sina ata foi lea te tilotilo mai ai, e ui lava o lea ou te iloa e tau faasa laitiiti ia, a, a la na maua lava avanoa e faatalanoa ai nai teine Afeleki ia, a, ia o le fesili, o le, o lau, ou te le, o, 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 e, fia, fia, fia pupuu, au e iki kele mo tagata ae faitio, manaia le faitio foi lele malie, ae leaga le faitio foi lele ua sau i ma upu masoa foi lele, ua le fetaui ia, ua mataga ia, ae mea ou te ita ai, o lau te iloa, o au lava la e faatoa pue ma lou ata, o au la na faia le faatalanoaga, a, a faapea e le o iloa mai le tagata lea e faia le faatalanoaga, seailoga la e manaia. A o le fesili lava ia, ou te le iloa po o le a le leaga o le fesili, a, ou te le iloa, a manatua a ou vaai ia oe ma faapea, e ese, o le a maua e, o le a maua, o le fesili, o le a maua e, o le a maua lelei ai lau osooso mamao, a, ia o le fesili, e leai se leaga, aumai lau tali po o le a lau tali ua mafua ai, a, o isi tamaiti faapea mai, a, ua ola ifo lava ia, o, e ese le osooso mamao o lou tama, a, e soo lou tama, leaga sa, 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 sa osooso mamao foi lou tama i aso ia o aoga, a, aua o le tulaga lea i tatou, e i ai tamaiti e soo i latou tama, e i ai foi tamaiti e natural le o atu o le meaalofa ia latou. E i ai tamaiti e soo i latou matua, a, ae i ai tamaiti e natural, ke ua mai meaalofa le Atua. O le mea lea na ala ai ona fesili, a, o le fesili, o le a le mea ua e saosaoa ai? A, ma koe le maua uma e tagata le saosaoa. O le tali a le tamaitiiti fai mai, o le meaalofa, manaia le tali. Meaalofa na mea le Atua. Ia fai mai le isi kiki, o lou toaga ko koleni ma, a, vaai ai. E le mafai ona saosaoa se isi pe afai e, e galogofogofa le fale, ma le ai. A le avatu, o le a le mea ua e saosaoa ai? O le tali na, o faapea au ia, o le sa expect ina pe se tali foi le faapea, o, oi, o si ou saosaoa ai o lou tinā pe a tuli e lou tamā. Ae te ua mai tali o le tamaiti e ese le manaia. Ah. Manaia. You know, e, e manaia ia faasoa lea ua e talanoa ai foi, Mr. Gago. Ia e pei foi lava ona, ona, ona avatu i le faatalanoaga muamua lea na fai ma ma Luisa ma Sala, o fetu ia o le tatou fetu o Samoa lea taaalo i le afa le tasi i le aso, i le e, la sauni e tau tau a le taaloga lea o le liki i le au o tamaitai. Io. O le manaia ia o le, o le folasaga foi a nai nei tamaitai talavou e ui ina talavou, ae o le la e sau mai le loto, a, a faapea o filifilia oe i le au o le atunuu aua e le faapea e filifilia uma tatou. O le, o le tali a Luisa, ia e pei o se o saga taui lea e toe avatu ai e le gata o ona matua a o, o e na tupuga mai ai, e faafetai ai Samoa ia, i le avea o ia ma se tamaitai Samoa. O lona mitamitaga na o ia se tamaitai Samoa, lea na finau ai lava e sau e taalo ia maua, aua o ia e au mau Niu Sila. Faapea foi la le tamaitai ia Sala, a, e ese lou mimita i ituaiga tamaitai talavou faapea e o ae e fananau ae i atunuu mamao, e, e Samoa le tinā, Samoa le tamā, Samoa aiga, a la e maua le agaga Samoa lea e, e po o le a lava le seleni pe leai foi se seleni, a ia sau lava e taalo ona e, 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 e manumanu le igoa o Samoa. Pe la i ai le pride nga o ia o le Samoa moni. A, pei e faapena se lagona i lau fesili lea. Na e manaia le fesili e pei ona tuuina atu i, i nai a tatou tamaitai tamomoe ia, aua o nisi o taaloga e ese le talilia i ai o fanau aoga ia aemaise foi o, a, o nai tamaiti aoga, ia ma nisi foi o le aumatutua, aua e pei lava o lea e fili le tata o afeleti o nisi o fanau talavou aoga. Ia e, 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 it's a, a, mix, e, e, e mix ia, ia tausaga. A, o lea la e sao ai lau tala, e, e, po o le a le mea e ala ai ona saoasaoa, a, aua e le faapea e saoasaoa uma tagata. Ia, na e manaia le tali a, a Judith, o le meaalofa, po o le taleni na aumai e le Atua, a, A faapea la o lau taleni e te taalo tamoe pe a, ia, o lena lava. Manaia ia o le faasoaga, faasoaaiga foi i lenei taeao le mataupu e pei ona tuuina mai. Ua ou toe manatua ai le talanoaga lena ma nai a tatou fetupupula ia o le tatou au afitu o Samoa, ia, le sauni e tautau e le aso. Ia, e faamanuia atu ai foi i taaloga a le Fetu o Samoa aemaise le Toa o Samoa. O outou mama na, o se tasi lea o taaloga lea e tilotilo ai Samoa e tatau ona maua ai se tatou pine auro. Ia, ae fua lava i le malosi foi o nai tamaitai taalo aemaise o alii. Ia, manuia lava le alofaiva atu i lenei aoauli aua taaloga. Na, masalo, te isi tulaga pe fai se taaloga lea o le faitio. Faitio. E fai la le Pacific Games. E tau fau. E te iloa e pine auro e a Samoa. Pine auro le isi Samoa, pine siliva le isi Samoa, pine apamea le isi Samoa. Kua musu ae ofi mai se fiki po. E ua lenga i ai le lenga i ai le faitioga a le video a Fiki lau ku i luga i le mea lea o le media. O pea. Le ina ke le iloa po o le a le pine faavasega e lua pega le lua ea kasi minute o le Ia, ma sau Manaia faasoaaiga nei taeao. Ia ma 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 se ma se taaloga la nga pe fia moe, pe mavava le fia moe. E manaia taaloga la. O le mavava i le tau ona o le manaia o le Manaia le malu. O le lai toe lau. Manaia taaloga na ua nga moe moe a ka ka le sau faitio. E le kau koleni. E le sau koleni, ngalo moe moe a ki ki lo fai kau aso le fale. A ua le paoga latou mea la e fai. Na le momoe a ma kikilo fai kalo o mai lo fai kio lo a mai o ready kama a mai lo ngal pau le mea a mai ngal mai lo fai kio. A maka fai kio mai lalo vai le moenga sau ai ai kua le mukuka a. Ia e so ia ia o le natura faale-tagata ia a faapea o le tagata e fiafia fai tio. Ia o le fautuaga, ia se i tau fai tio fuafua. Aemaise a o luga o upega tafailagi e faaataata lafoga. O le le manaia ia ua avea foi ma pesi faamai. Ma ua talanoa soo atu ai foi tatou polokalame. Faamolemole e le o se upega tafailagi a lou tama se i tulou. O le upega tafailagi na fai e e, e, e i latou ia e faia Facebook ina ia fesootai ai, ae le o le faaali ai o lou maemaea ia ma nisi o gagana e le manaia i se vaai. Faamolemole o le fautuaga e tuu atu i autafa. Ae faatalofa atu ia Luis Selaia, e pei ona faatalofa mai i lenei itula taeao. Manuia fuafuaga o lo o feagai ai ma lau Afioga. Ia, o le taimi nei, ia faagasolo atu polokalame, a tatou atu e faatalofa atu ia le tamaitai o Fresh Murray, ia nai a tatou Fresh Company uma ia faasalalau uma le tatou alaleo. A uma na ona tala se tatou pese, ia na foi mai lea auina atu tatou tala o le tau, ia po o le a le lagolagoina le tatou Sky View, a view mai ina i Tiapata, a le tatou the venue, the well venue, ia a le tatou tala o le tau, na tatou tala o le tau Samoa, ia aua le faagasolo taaloga pa a le tatou Pacific Games i nei. Ona ia silafia le tatou atunuu po o le a tulaga i le tala o le tau i lenei aso atoa. Ia uma lea, toe vavae le isi tatou pese foi mai, ia auina atu loa le tatou news ia lea ua saunia e le tamaitai Amai. Masalo na ala e tago e e kava atoa mai ia tulaga sa i ai ana po a uhu toatele foi latou na masalo ia tailo e pe i nisi na na taumafai foi latou i kalokalo a masalo sa i ai nisi na talotalo foi ia matua fā ma timui ina ia faaleaga e le mafai ai ona faataunuu le tatou a le opening po o le talaina o le Pacific Games, ae faafetai i le Atua lana au le Atua ma tatou, a au le Atua ia ma fai mai a so se mea lava e i ai le Atua e manuia, a ia pēlā na i ai anapo, a ia a tulaga na se anapo ua lana faapea timu anapo, a maru fai mai tatou te taufai susū uma le ola moli fai na kuku. E tele lava vaega e aafia. O le le mafai ona fai fireworks, le mafai ona ola le tatou sulu, le mafai ona ola lelei moli leaga lea vaai e le, e le faigofie tapenaga o aemaise o siva a fanau. Ia a o nai fanau foi i luga o le malae, ia i le pa le pala ma le susu pe ana faapea e toto pea timu. Ia o le tulaga lea, ia, o le tulaga foi le paka, ia e pei ona e silafia, ia ese ai mea lea i taaloga. Ia fai lava sina faaletonu ona o le palapala, ia masalo le mea lena e le i oo i ai le vaai a le Komiti foi ma le tatou Malo. Fai a sina palapala te. A, te mea lea e paka ai taavale, ia ma tatou ai e paka tatou taavale, tatou atu lava paka i luga o mutia, a, ia ona, ona palapala uma ai lea o mea uma, sa tatau lava ona faatulaga le tulaga lena, aua ne i paka ai taavale i luga o le mutia, ma manau palapala uma ai ana po. A, ia o se tulaga lava lena e avatu i lenei taimi, ia ae o le a avatu i le tamaitai o Mali, ia na te faalauiloa atu foi nisi o tatou kamupani pisinisi nei, ia o lo o lagolagoina malosi tatou taeao manuia ma le tatou Lua Pay. Ia, malo, malo le faafofoga, ia e faamauina le agaga o le faafetai e le faaitiitia, ia ona o le mafai pea ona tatou faafesagai ma, ma faatino a tatou polokalame nei, ia ona o le lagolago mai e tatou kamupani e pei o le Samoa Stationery and Books, Ia, e faatalofa faapitoa ia Tofilau, ia, aemaise o Asomua ma le mamalu o le kamupani. Malo, ou te iloa le toatele o le aufaigaluega na o lo o pisi i a tatou taaloga, aua o se tasi lea o silver sponsor tatou taaloga a le Pasefika. Ia, ta, faatalofa atu i le faletua ia Lucia Amituanai, ia, ma le pulega ma le aufaigaluega a le faleaiga a le Cafe La Terrano, i ina i Sa, i Taufusi, ia, autafa tonu a le Fexco. Malo a le tamatai i lenei taeao. Faatalofa atu ai i le afioga i le faletua ia Mulipola Anarosa Mulioo, le afioga ia Pio Mulioo, ia aemaise Mulioo Pio Mulioo, ma le loaloa o le aufaigaluega a le Fexco, ia o se tasi foi nei o lagolago i tatou polokalame e pei ona masani ai. Malo lava le soifua, malo le tauatai i lenei taeao. Ia o lea ua pisi foi a si vaega ia aua o lea e fai latou kiosk eseese ia i tatou venues o taaloga e pei ona i ai Tuanaimato, o le Apia Park, ia ma Salelologa, ia ma i le Kolisi, ia, e pei ona i ai le isi food court. Ia, tatou sau ai i le MS Rental, le susuga ia Alo, ia aemaise le pulega ma le aufaigaluega, malo le tauatai, pisi foi lava agaga e le malolo taavale, ia aemaise le tatou latou faleaiga, ia asiasi i ai le latou faleaiga i ina i Mulifanua ma le malae vaalele, fiafia lava e tautua mo e so o se taimi. Sau ai le tatou Skyview Villas ma le tatou The Well Venue, aua ne i galo, so o se faatasiga, faaipoipoga, faafesootai le faletua ia Madeline Fong, fiafia lava e auauna mo oe so o se taimi, a o le manaia o le latou nofoaga i le malu o le ea o Tiapapata. Ia, ma o le tatou kamupani lea o lo o lagolago pea i tatou tala o le tau i lea aso ma lea aso. Faatalofa faapitoa le tatou Arco Group, le afioga ia Masoe, le susuga ia Vaovasa, ia aemaise o Miri ma le pulega ma le aufaigaluega. Malo le tauatai, ia i lenei foi taeao, ia lea ua aulia lenei vaiaso, malo lava le onosai i tiute ma faiva o lo o feagai ai. Pei ona silafia o le tatou kamupani malosi a le Arco Group o lo o lagolagosua i a tatou tala mai Samoa i lea aso ma lea aso. Ia o nisi na o kamupani pei ona manatua, ia aemaise o le Moatoga Complex, le afioga ia Sefali, ia aemaise o le pulega aufaigaluega, ia ou te iloa e leai lava ma se kamupani o kamupani nei e le o pisi. Ae asiasi i latou upega tafailagi i na Moatoga Complex Fugalei, faleaiga Faamanuialoto, le latou faletalimalo, ia o Faleofu, aemaise o le fale anagatā o meafale, so o se mea e te maua i na Moatoga pe a e asiasi ane i ai. Maimoa i le latou upega tafailagi, ia, ma tatou kamupani uma na, o lo o i ai upega tafailagi e mafai ona e maua ai nisi auiliiliga, faamatalaga o mea o lo o e fia malamalama ai, ia, ae faafetai tele lava i a tatou kamupani pisinisi e pei ona taua le tutu mai o tauau e lagolagosua ai i a tatou tala o le tau. Ena, masalo o tatou polokalame. Ia, a tulaga nei, o la tasi ta pese foi mai. Ia, ona uiina atu lea o tatou tala o le tau, ia soo atu ai ma tatou news, i le fofogaina e le tamaitai a Marieta i Lalio. O taimi nei, lea ua tulai mai 12 minute o te ale itula 10. Te faatalofa atu i le tatou atunuu pe afai po o fea lava mea atu mafuta mai luga o le tatou YouTube channel, faapena foi ma luga o le tatou website, ia ma le tatou Simple Radio app. Taimi nei, ou te le toe manatuaina. Tasi lau pese fou a le susuga ia Mautoatasi ma le Pacific Love Band. Lea o le au latou tā atu ia ae malo mai loa. Fefe sole le malo mai o le vaega. Ae fefe kalafai. Se sau ia le pese o le te faatali. O le nuu o faatali. Ia ae lea ua malo mai a. A. Ia masalo atu atu o le tatou inisinia e se kako ad na ina e mo i latou na o lo mafuta mai luga o le tatou YouTube. Ia so o lakou taumafai atu le tatou pese lea. Ia le faaletonu mai so koe ka koe ka aku la pia ua sau tausia sao a fai soo ia le mea tausia sao le ua aku le ua atu te pese o i ua atu sao. Do you shall take Sam as your lawfully wedded wife, to love and to hold, to care for in goodness and health, sickness and trouble? I do. Do you, Sam, take Sam as your lawfully wedded husband, care for in goodness and health? I do. The power is now vested in me to pronounce you husband and wife. Son, you may now kiss the bride. You know our love was meant to be. Hi. Tali, tamanu. Hello. Oi, Tali. Ele, ai, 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 so, ah, oi. Sam, Sam, but I love you. Le Ako Moto Mechanic i Vaitele, faafesagai ma le nofoaga tuai o le Yasaki, se auaunaga faapitoa sili ona lelei mo lou sa, lea ua na o le $184, siaki ai taavale laiti e oo i Vans ma Hilux e mafai ona matou suiina le faamama suauu, suauu atoa o le afi, siaki uma taofi o luma ma tua, faapea lola ma pau o lau taavale, siaki uma foi totoga ma vaega atoa i lalo o lou sa, ona matou faailoa atu lea o vaega o lo o manaomia e lou sa mo lou nofo silafia. E i ai foi la matou auaunaga faapitoa mo pamu kiso, pamu penisini ma injectors. Afio mai nei loa pe valaau mai i le 61946 po o le 777 1764. Le Ako Moto Mechanic i Vaitele. Fresh boy on the beat. Fresh boy on the beat. Welcome to Skyview Village, Team Niue and Team New Caledonia. Do you Siapata. Lea ua tula mai 14 minute le itula 10. Ia la ko la a taimi nei, ia lea la pasi atu loa le tamaitai o Marieta i Lalio, ia aua foi le auina atu o tatou news mai Samoa. Ia, malo le fofoga Mr. Gago. Ia, e pei lava ona taua le tulaga o tatou tala Ia, o lea vaaia le i le vaiaso nei, ia, e fai lava sina e i ai lava vaega e toaulu ai timu. Ia, o le fautuaga lava ia, ia tautuana, ia fealuai poto ia lenei vaitaimi o le faapea mai o le tau i le la ma le timu, ia, o le pese ai lava le fulu i lenei vaitaimi. Ia, ae o lea ua toe taliu mai mo tatou tala fou, ia, e pei ona lagolago malosi ai, ia, le tatou kamupani agalelei a le Arco Group. Ia, faatalofa atu ai i le afioga ia Masoe, ia, ma le pulega ma le aufaigaluega, malo lava le tauatai. Ia, ae usi mai faafofoga, faafofoga nei o tatou tala fou. Ia, fiafia lava le agaga e toe faatalofa atu i le taliu mai lea o le tatou polokalame Taeao Manuia ma le Lobei, o se mea le faafofoga, faaopoopoga foi nei o tatou tala mai Samoa, pei ona lagolagosua i ai le tatou Arco Group. E tumu atu i a tatou tala e ui ina tomua i timuga mamafa ma savili malolosi i le afiafi ananafi i polokalame o le talaina aloaia o taaloga lona 16 o le Pasefika e pei ona talimalo ai Samoa peitai ua faaigoaina le afiafi o le afiafi o vavega ina ua oo atu le taimi amata aloaia i le tatalaga o taaloga ua leai ma se uaga e toe pau ae ua to'a foi ma le savili ia. E faitau afe tagata le atunuu na mafai ona auai atu e molimauina lenei faamoemoe taua i le malae taalo le Apia Park anapō e pei ona tatalaina aloaia i solo o savali a au taaalo mai atunuu e 16 o le Pasefika ua mafai ona auai mai i nei taaloga lea na vaaia le faaalia lo latou agaga fiafia ma le faafetai iā Samoa ona o lenei polokalame matagofie o le a le mafai ona galo. O se tala faasolopito lea mo Samoa ona o se taaloga ua pito toatele tagata e omai ai, e le gata o tagata taaalo, a o i latou o faiaoga ma faauluuluga o au taaalo, ma e o le a faatautaia taaloga eseese lenei vaiaso. I lana lauga faapitoa, na o le agaga lava o le faafetai na saunoa i ai le Afioga i le Palemia o Samoa, Tuilaepa Sailele Malielegaoi, mo i latou uma na gapatia ma olooloia ina ia tino mai lenei faamoemoe matagofie ma le taua e pei ona molimauina i le po anapō e le faitau afe o tagata. O le vaaiga le pito sili ona faafetaia e le toatele o nai fanau aoga e silia ma le 3,000 lea na faatinoina talaaga o nisi o toa o Samoa i aso anamua ma siva e avatu ai le agaga o le autū o taaloga lenei tausaga, tasi i le agaga po o le One in Spirit, i le faatolu ai lenei ona tali malo Samoa i nei taaloga e pei ona amatalia aloaia i le taeao nei. Ua i ai le fuafuaga o le aso o le a faatautai ai taaloga le lakapi liki i le aoauli nei i le Apia Park ma taaloga o le voli i le matafaga po o le beach volleyball ma faasolo atu ai lenei vaiaso atoa i nisi o taaloga e pei o le siisii ma faipelega lea o lo o faataunuuina i Salelologa. A o ia tauavenia i le tagavai o lona atunuu pele i le taimi na fai ai solo a le au taaalo, aemaise lava o le au taaalo a Samoa i le tatalaina aloaia o taaloga lona 16 o le Pasefika i le po anapō. Na mafai ona maua ai se faatalanoaga tala mai Samoa ma le tamaitai o Feagaiga Stowers, lea na ia faaalia ai o se faaeaea e lagona ai le maualalo ma le vivii fai ae o lona loto i le Atua, ona o le amanaia o lona tagata faatauvaa e taimua i lenei solo o au taaalo a Samoa e silia ma le 600. O feagaiga o se tamaitai o lo o i lalo o le vaaiga malu o le toomaga mo e pagatia, ona o nisi o faafitauli na tau aafia ai lona olaga i totonu o lona aiga. Peitai o lea ua le toe fia manatua e lenei tamaitai talavou nei tiga ma faigata, ona ua tau lau o lana miti e fia avea ma se tasi o tagata iloga i le taaloga lenei o le siisii gaua mea mamafa i Samoa. Na saunoa feagaiga o le faafetai lava ia e le faaitiitia i le Atua, ona o le malosi ma le taleni ua ia foai mo lona tagata faatauvaa, aemaise o le tapuaiga a ona aiga uma, i so o se vaega o le atunuu ma le lalolagi, ae faasilisili ai lana faafetai i le Peresetene o le Toomaga ia Siliniu, aemaise o le Toomaga atoa ona o lona lea aiga lona lua, ua mafua ai ona oo i nei manuia ma suia ai tiga sa feagai ma ia i le taimi ua tuanai. E pei o silafia e le au faafofoga o feagaiga sa Sa umi se taimi o tau faamasani i lenei taaloga, ona o se tagata e matamuli tele, ma e lē tautala foi. Peitai o lea ua avea ma se tasi o fetuupula o Samoa i lenei taaloga, o le siisii ua mea mamafa ma faamanuiaina ai ni pine auro i taaloga faava-o-Malo ua maea. Faaalia e feagaiga o le a alo e saili se pine auro mo Samoa, ma o le a tua atu i ai lona mafai e gata ai, ae faamoemoe i le malosi mai le Atua Silisili Ese aemaise o le tapuaiga a lona atunuu. Silia ma le 600 le au taaalo Samoa lea o le a tausinio i taaloga eseese e oo atu i le 33 e pei ona le a faatautaia e amata atu i le taeao nei. O le amataga o le tatalaga aloaia o taaloga lona 16 a le Pasefika i le po anapo, o se patipatiga taua o le a faapea ona manatua pea e pei ona faailoa mai e le toatele o tagata na auai e maimoaina lenei faamoemoe taua e ui i le louloua o le tau, ae le i tuua ai le lotonuu ma le mitamita i tapenaga a Samoa i le tatalaga aloaia o lenei taaloga taua. I le amataga mai i solo au taaalo seia oo lava i faaiuga i mea faapāpā po o fireworks i le po anapo, O se vaaiga na faaalia e le toatele i tatou tala mai Samoa o mitamita ai avea ma tagatanuu o Samoa ona o le fai mea mafai o ona tagata aemaise o le faamalo i Matagaluega o Faauluuluga aemaise o paaga agalelei ua mafai ona avea ai o se tala faasolopito le tatalaina aloaia o taaloga a le Pasefika. O le auila atu aloaia o le sulu ma lona faamuina o se tasi lea o faamoemoe matagofie na faaalia e se tasi o tinā matua na auai e maimoaina le maligi ona loimata ona o le faaeaea ua maua e Samoa mai ana tagata taaalo iloga i so o se taaloga ma ua toe fafagu mai ai lava le taimi o le ipu o le lalolagi na maua e Samoa i taaloga taitoafitu i le toe vaai atu i nisi o tagata iloga o taaloga eseese o tamomoe ma le sulu seia oo atu lava ina tutuina le tamaitai o Ele Opeloge ua malia ai mata e vaai o lana lea saunoaga. O Ele lea na tutuina le sulu ona o se uluai pine siliva lea ua maua e Samoa i taaloga o le Olympeka ma ua 17 ana pine auro ua mafai ona maua mo Samoa talu ona avea ma tagata siisii ua mea mamafa a o le i litaea mai ma fesoasoani loa e avea ma faiaoga mo le au siisii a Samoa i le itupa tamaitai. O le itu na sili ona patipatia e le toatele o tagata o tapenaga a nai fanau aoga e silia ma le 3,000, ae le gata i lea o Matagaluega aoga i le latou aufaipese. I le faatinoga lava ia e fanau aoga o siva aemaise o tala, na faapea ona talanoa ai le toatele ona e le o se vaaiga e faigofie. I le faaiuina o le tutuina o le sulu ma mea faapāpā se vaaiga na toatele na o latou faatalia seia maea lelei lava ona faatoa o lea i aiga ona o le felanulanuai o le matagofie o tapenaga mo le tatalaina o taaloga. Mo au taaalo lava ia ua faaalia i nisi o au e pei o Amerika Samoa, o Toga, Tahiti ma Tokelau, e le mafai ona toe galo lenei vaaiga, ma ua faamauina ai tala faasolopito mo Samoa, ua pito sili ona maoae ana tapenaga mo le tatalaga o taaloga o lenei tausaga, lea na faaalia ai le agaga faafetai o au taaalo eseese. O le tatou tala mulimuli, ia ua faaalia ia faitioga a nisi o le au faasalalau ma le au tusitala, ia i nisi o vaega sa faapea ona tuuina ai latou o le po anapo e faatino ai a latou galuega, ia e pei ona tuuina atu i le Komiti o Taaloga. Ia, o lea ua i ai le tatou video e pei foi ona vaaia ai le faitioga ia mai i nisi foi o uso ma tuagane mai Fiti, lea na matou talatalanoa anapo, ia, o luga lava o le le femalamalamaai, a o lo o ua i ai le tatou video lea o le a auina atu, sina video puupuu e pue ai le vaega sa auai ai le au tusitala ma le au faasalalau po anapo. Ia, o se tasi na o tatou kilipi foi faaiu atu ai tatou tala fou. Ia, i nisi foi o faitioga a nisi o uso ma tuagane mai le atumotu o Fiti ona e le i mafai ona broadcast pe faasalalau. Ia, ae manatua o lea na i ai tatou taiala e pei ona tuuina mai e le Komiti. Pau le vaega ou te faaluaina ai le faitioga lea, ia o le vaega sa tuu i ai lau faasalalau, ona ana faapea e toe totō ni uaga, ia, e fai sina afaina tele o galuega faatusatala ma le au faasalalau, ona e leai se vaega e mafai ona sulufai ai e maua ai se malu. Ia, ae overall, ia, faafetai tele lava i le Atua ona ua iu ma le manuia ia le tatalaga aloaia o tatou taaloga. Ae faatalofa atu i nai a tatou paaga, Sio Collins, all the way from Seattle, Washington. Malo lava le soifua, faafetai mafuta mai. Ia, ma Luis Selaia, ia, lea foi na mafuta mai le taeao, malo lava. O lea mafuta mai Southern California, ia, faamanuia tele lava le Atua i lau afioga, ia, ma le aiga. Faatalofa atu i lau uo mamae o Folototo Ahmed, malo le soifua i lau afioga, ia, faafetai faatasi mai. Ia, e pei o nisi na o tatou motugaafa e pei ona tuuina atu, tatou te mafai ona toe talatalanoa ai foi, ia, pe a toe taliu mai, ia, le laupaga ia Mr Gago, ia, e ma te talatalanoa atu ai foi. A o se vaega e taua, ia, e tau lava ona faaalia le aiatatau a le tagata faasalalau ia pei ona tuuina atu, e le mafai ona noatia. Ia, ae o le mea taua, o le femalamalamaai, ia, e pei lava ona i ai ia le taualumaga o le po anapo, mo tatou paaga e pei ona mafuta mai i atunuu mamao, ia, o nisi na fai mai, o ka amuia outou o le la tau ma meaai Samoa, ia, nai a tatou paaga o lo o aumau i Amerika, o Niu Sila, Ausetalia, ia, ma nisi lava o atunuu le atu Europa, ia, ma Isaraelu le mafuta mai i nisi, ia, e, o le taimi lava e malaga mai i Samoa, matuai fuli loa e tausami meaai Samoa, aua e once e o ese atu ai loa ma le atunuu na fanau ma soifua ai, ia, o le tulaga lena, na ona moomoo, ia, ae le mafai ona toe maua le manogi ma le mamanu lelei o tatou taumafataga Samoa. Ia, a o nisi na vaega, ou te iloa lea o le a toe tuuina atu nisi o tatou faasalaga faapisinisi, a o le taimi nei, fiafia lava e faamalo i nai a tatou Matagaluega a le Malo, malo lava. O le Matagaluega Aoga i le po anapo, malo le tau, malo le tauatai. E ui lava i nisi o criticisms na tuuina atu e nisi o tagata, ia, ae e le faavaivai ai lava ia le manaia o le toa faipese, ia, aemaise o le tuufaatasiga o le tele o polokalame, malo. A o le faatalofa pitoa, ia, ua ou manatua o le aso, ia, i le aoauli lea la amatalia ai ia le faamoemoe taua a le Ofisa o Turisi po o le Pulega o Tagata Tafafao Maimoa Mai Fafo, ia le Afioga ia Faamatuainu, le Afioga ia Sua, ia aemaise le Pulega ma le aufaigaluega e tau tuufaatasia nisi o faafiafiaga ma pesepesega, ia aua lava le faafiafiaina o le mamalu fegasoloai, e le gata o autaaalo o i latou o lea e malaga mai fafo, ia ae aemaise lava ia o nisi e asia lea vaega, aua o nisi ia e le o maua le taimi e o ai taaloga, a o lea la asiasi i o i vaega ia o le a i ai a tatou mea taumafa eseese, ia e mafai ona e taumafa ia ma e sivasiva, ia e leai se tupe totogi, na o le tupe e mafai ona tausami ai sau meaai, ia ma tatou fiafia faatasi le aoauli nei i le itula 12 agai i le 1, ma le po ananei amata atu i le 6 agai i le 9 le po, aua la ne i galo ia te oe, afai o nai le ini o fuafuaga, tatou evaeva i luma maota o le Malo le po ananei ma le aoauli nei. O le a la ua fa, ua amata ona tuuina atu a tatou stores eseese o mea taumafa e te filifili mai ai, ia ma tatou faifai mea faatasi ai, ia ma nai a tatou tagata malaga mai fafo aua taaloga. Faatalofa atu ia Elder Meki Sateko, malo le soifua, ia o lo o mafuta mai Palmerston North i Niu Sila. Malo lava, malo le faatasi mai. Ia, e viia le alofa ma le agalelei o le Atua o lea lava e maua fesootaiga o nai a tatou paaga i lea atunuu ma lea atunuu o le lalolagi. Ia, aemaise Matagaluega eseese a le Malo ua le taumafai galulue uma, ia, aua lava lenei faamoemoe lea ua tino mai. Malo le soifua, malo le lagi e mama. Malo, ia, na sa faafofoga mai le tamaitai o Maria Tilalio, tusa ma tatou news matagofie na e pei ona ia fofogaina atu ia, i le auaunaga na po o le lagolago a le tatou Arco Group. A o le taimi nei, lea ua tulai mai ua toe 25 minute le itula e 11. Ia, masalo le a taosi ta pese foi mai lala ai le ta atu loa e ta talanoa foi i tulaga i tatou news, ia ma toe faamanatu atu lava ia tulaga na i ai ia le tatou polokalame na nei le aoauli. Pena foi ma le po a taeao, ma le po nanei, faasolosolo atu ai lava le weekend. O le taimi nei. Tatou ta atu pea le susuga ia Mautoatasi, tasi o pese fou a le susuga ia Mautoatasi, ia ma si ona faletua ia Matalena. Fai mai, o aso uma e mamoo ai, talofa e. Talofa e, po o le a le mamoo ai, a, sogo mamoo ai fea. Hey, you dance with me. You see what E la so malia le tasi la pese mato ma feel so mai mato tasi mai matai a Matalena ma pese la pe mai o aso uma mai mo mo ai masalo ne pese a ma ia oi man a o aso uma se mo mo ai ia te le mo mo. Pau le mea ou te moomoo ai ia maua le ola ma le malosi e tautua ai le atunuu pele. A ou te iloa le vaega lena ua e tau tu mai ai lau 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 moomoo. Ia ia. Ia leai la. E tau iloa. Ou te iloa na aumai lea ua oo i ai i le tulaga lea, talofa i si uso. Ia. E te iloa. Ou te iloa le mea na ou le auai mai i le taeao nei, leaga la e moomoo. Moomoo e tailo po o le a le tuuaiga. Moomoo, moomoo e, moomoo e. O le manua le loto. Oi talofa e. Mai na, ia, e pei ona. Faamafanafana le Atua ia oe i le taeao. Aua te, aua te mafaufau fua oe ia, i le tulaga na. E vave e matua i na mea o le. Si o le mea ia o le, o le, o le fiafia, o le olioli. Le lea e mani, suki le olioli. Ka suki le olioli nei, mai na. Suki le olioli e matua. A le mafai ona suki saofai ai. Ah. Pe le mafai ona suki leaga e faigata ona puli. Ah. Ae a maua loa saofai ai i luga o le olioli, e oo mai lava le oti o la e olioli. Na atonu a matua saofai ai i luga foi lele pei lava o le saofai i luga o se a foi a. O se o se nofoa. Ah, ia po o se po o se polo. Ah. Tulaga la mai na, ia faatalofa atu ia Maina po o fea mea la i ai i le taimi nei. E gata i lea o latou uma na o lo o mafuta mai luga i le tatou alaleo, luga i le YouTube, tatou kamupani pisinisi, ia faapena foi ia ma tatou au taaalo, afai na e mafuta mai se tasi o nei le taalo nei. Manatua afai na e te fuafua e te alu e te vaai se taaloga nei aso. Ia pau lea o taaloga lea ou te iloa i le taimi nei, ia a masalo e nisi taaloga e iloa e le tamaitai o Murray. A o le taaloga na a le tatou fetu Samoa na e taaalo i le afa le tasi i ina i le Apia Park, faapena foi o le liki, o le liki a tamaitai ma alii na ua amata nei. Ia e pei ona i ai le taaloga na a le fetu Samoa a le afa le tasi, ia masalo e ma taaloga a le tatou Toa Samoa. Ia afai o oe o oe lava o lau o lau taaloga lea e te fiafia ai o le liki, rugby league, ia o nei le amata ai taaloga a le tatou liki i ina i le Apia Park e mataeao. Ai. Mo le ua ou lava fau ai saunoa Mr. Gago ona o le vaega lava lea ua tulituli mai e nai a tatou paaga, ia o lea matou te lagona le vaega na tou te aua le popole o se taimi o le aso o le a toe tu atu ai e mafai lava ma tuu atu a tatou updates i taaloga ma vaega faapena, aemaise o le pokalame, aua o lea ua tuuina mai le pokalame, ia ae peitai o lea e le i maua se ma pokalame i le aso, ia a o le mo le agai atu lava le vaiaso nei, aua le popole, ia o le a tuuina atu lava results o tatou taaloga ona e tatau lava ona silafia vaega o pine e maua e Samoa, ia ma taumafaiga a le au a Samoa, ia ma nisi au o le Pasefika. Ia faatalofa atu ai ia Eric Tupu, malo lava le soifua le mafuta mai Melepone, Australia. Ia. O le tulaga mai na Mari, o le tulaga lea i le tau, e fia le ulufale, o le fesili mai isi tagata ia te au i tua mai pe fia le ulufale i tatou taaloga. O le ulufale, e $5 i taaloga uma lava. Faataitaiga la faapea o e leai te ulufale na o le, o le pau o le taaloga lea e free, na o le beach volleyball. Le fai ai le fai tai, no i tua na i matou. E ia le vaega na e le onioni e faatino ai, pau le vaega lea na faamaonia mai e free. A o isi uma taaloga le fai totonu o tatou sports complex, ia e $5 i so o se taaloga e mafai ona e maimoaina. Ia o le tau sao lena e pei ona tuuina mai e le tatou komiti, ia e fuafua ai foi lau fuafuaga ia lenei foi vaiaso. Ia tapuaia le alofaiva o se tatou au ina ia tele ni a tatou pine aemaise o tatou le talimalo. Ia, o le agaga lava ia o le lui e pei ona tuuina atu e le Palemia, o le pine auro lava e manaomia. La, o le tulaga nei, o tatou polokalame lena nei afia, nei taeao. Ia, afai lea te mafuta mai atunuu i fafo, ia aua ne i galo, ia la update atu lava tatou tulaga e i ai tatou taaloga, ia aemaise lava taaloga a le tatou atunuu, ia taaloga foi o lo o taaalo ai ia alo ma fanau o si o tatou atunuu, faapena foi mai uma foi o taaloga. E ma faapena foi le tulaga o le a i ai ia le schedule foi lele ia po o le timetable o taaloga i lea aso ma le aso, ia aua lou aemaise le tatou le mafuta mai e lena e fia iloa le mea e fia o e taaalo ai. Ia a masalo nei le tatou polokalame lena pei ona faailoa atu i te matai ia Murray, e le polokalame na i ai, masalo la aemaise ta polokalame nei, ona oo le taeao, ia le tatou taeao manuia ma le Lopei, toe faailoa atu ai lea o le tatou nisi o taaloga ma lea taaloga o le a taaalo ai ia le tatou ia alo o le tatou atunuu. A o le taimi nei ia Murray, ia masalo o le a agai atu i tai, ia aua foi le tatou polokalame, na manaia se polokalame na mo i latou ia i vaiaiga o le aoauli. Afai na tou saili sau taumafataga o le aoauli, ia e le gata Siasi atu i luma o le fale o le Malo, na toʻe tele lava o tatou faleaiga, ia o i latou o le aga o le gaseseina mea taumafa Samoa, ia ou te iloa le toatele lava o le fofoga taumafa ma maua le fiafia. Na itula atoa ia o le a maua ai lau ata, ia aemaise o nisi o polokalame lea ua galulue faatasi ai le Matagaluega o Turisi po o le Pulega o Tagata Faamoemoe mai fafo, mai moa mai fafo. Ia e momoli ai foi le faafetai i le Ofisa o Turisi lagalaga i mea lelei, aua o le isi lea vaega e tele tagata e o ai, e tatau lava ona i ai le mea e faatino ai pei ona tuufaatasia, ia tatou feiloai ai i luma i ina i luma maota o le Malo. O lea ou te fai atu i ina, ia, o lea faapea, o lea foi ou te vaai atu ae oso mai loa le kefe i Lativano, e tasi foi ina tatou faleaiga ia i te taumafa i ina. Kefe i Lativano, mena foi le tatou Manai, Manai ia, Restaurant. ma le tatou Moatoga Shan Kitchen, tasi na faleaiga ia pe afai na te fia taumafa se faaono nei. Matua meaai lea maua i ina i le tatou i ina i fafo i luma le tatou fale o le Malo. Ia masalo ia e te le iloa i ai e pogi mea foi pei fai fee pogi mea foi o fai paa i mea ai foi Samoa ia ae afai na te silafia e mai e lou manava se i faafofoga le tatou atunuu i taumafa na ia sui foi na le Kefe Lativano e po o le Manai ia ma le tatou Shan Kitchen Moatoga. Filifili ai loa oe po o fea o tamana. Aua e ke lava le fasipovi lololo a le Manai ia ma le mamoe faamalie loto ia Ua mamoe a le a le le ua mamoe a le Cafe Laterano le supo. Oh, Ia, masalo ua uma atu lau pito pito laau. Ma uma oi. Ma uma lau pito laau. Kai vave lau pito laau. A o lau la pito laau, ia o le toe fia faamauina o le agaga faafetai nai a tatou kamupani, ia faafetai tele lava, faamanuia le Atua i tiute ma faiva, ia le SAB, ia aemaise o le Cafe Laterano, ia sau ai le tatou Moatoga Complex, o le tatou Fexco, ia o le tatou MS Rental, ia ma le Skyview Villas, ia ma le latou The Well Venue. Ia aua ne i galo nai a tatou kamupani pisinisi na i latou upega tafailagi, ia ina ia faapea ona e silafia ai latou auaunaga eseese. Ae manatua aua ne i galo ia te oe le po a taeao le amatalia ai faafiafiaga i nai Hawk e ala i le latou tour lea ua malaga mai ai mai Amerika Samoa, ia, i ina i le pa le Seana, ia, pe a faapea o oe e te fiafia lava i le faaili lea a le Afioga ia Tanuvasa ma le vaega, ia, asiasi a Seana i le po a taeao, ia aemaise o Johnny's Bar i le Aso Lulu ma le Aso Tofi. Ia, o nisi na vaega a faapea, ia, o oe e te fiafia lava i le faaili lea, ia, o le a maua le avanoa e te feiloai atu ai i tama aulei na o Piki E, ia, aemaise o Melvin ma le vaega, ia, e ala i le latou faaili lauiloa. Ia, a o nisi na vaega, Mister Gago, ua uma atu ai foi lau ia pito, ia, e momoli le agaga o le faafetai mafuta mai e si o tatou atunuu nai paaga o le mamao atunuu lea e mafuta mai ai. Ia, o le a se gagana o faapea ona le tautumalii i lau faafofogaaga, faamolemole faamagalo i maua. Ia, o le taumafaiga ina ia tatou femalamalamaai, ia, ma e malamalama i ni mataupu o lo o faapea ona e fia malamalama ai. Ia, ae toe faamauina ai le agaga o le faafetai ia i latou le mafuta mai, Elder Mitch Sateko, ia, o le momoo mai lava i mea i Samoa, ia, ma Folototo Ahmed, ia, malo lava, Eric Tupu, ia, alofa tele atu i nai o tatou paaga, tatou toe feiloai i le aso a taeao i le tatou morning show, po o le tatou taeao manuia ma le loa pea i tuuina atu ai le tele o vaega o tatou taaloga, ia, ma le tatou pokalame na o lo o faatautaia i luma Maota o le Malo, amata i le aoauli nei. Faamanuia tele le Atua i au fuafuaga, ia aualiitia, ia i so o se mea e fai o lenei aso, ia ae mai i maua nei, faatofa soifua, manuia tele lava fuafuaga o lenei aso. Ia, tatou faamavae atu i le pese lea, faatofa atu i le pese lea mai le Nighthawk Band, i le latou faaili pei ona faailoa atu e Tamaitai Amari, ia lea e taunuu mai i le aso a taeao. Ia. Siana, fai mai le atu pese lea. Speaker mai Amerika. E baka musika gama, DJ Hall, DJ Smiley. Mama isafika, iwe mai musika, iwe malonu ai, awa eke, iwe mama mai, iwe mama soso mai, makuku ebe, ua umbaleke, iwe DJ, oya la pale e, makuku mai, pei omisiki, makuku mai, yo, ue so so, awa au makuku mai, pai kanano, hey, the best, Whamariana sona ia le tatou faaili na pe na faafofoga mai Nighthawk Band mai nai American Samoa. Ala foi la faufiaga i na i le seaga i le po taeao, mena foi ma le Johnny Spa i le po le Aso Lulu ma Tofi. Ia, pena lea o faafiafia i le Aso Faraile i luma o le tatou fale o le Malo. Toe foi atu lea o latou o Samoa. Lea ua tulai mai le taimi o toe 10 le itula 11, ia manuia tele lenei aso i latou o mafuta mai luga o le tatou website. Ala foi ma luga o le tatou Simple Radio app. Atu atu foi nei tatou musika ia tatou lomo ai se paia lava se taimi. Oi! Afeafea la nei, te faatasi mai foi la ia lea, aua le o tautuaina o le tatou nuu i tatou live masani. Ia, afai o na te mafuta mai se sina te ita i ai. Ia la mea le faamagalo ma faagalo. Fai mai le tala a le Tusi Paia, ia moto le la, ua uma ona ita e nisi tagata. Manuia tele nei aso, ma faasoifua. Malo, malo puloto faagalo. O ama mama panu faatasi na au. Amusaleme alofa Taparo ai lo'u ola O te inu ai lenei Pe afai liua e le lagona Vaivai sa le masaniga I le miliona o maila Ai ofu ita i le tausaina Le ea mama seiga Ai anei ua liua i le vaiosina Te tama ita i lou aiga Ai e tuli ia ita a o sa pai lou lu Mana i i o ulima O te whamanalo Malo uloto whaangalo O ama mama panu Whaatasi na au Amusaleme alofa Taparo ai lo'u ola O te inu ai lenei Pe afai liua e le lagona Nai sa afiafiga I si au whanau Ia puna pea le oli oli E o i le whaavavau Tusa lava po me uma Ua oi Pe afai fo'i o salauta O sala atu ai matai Ae tonu mea uma i le silafaga le matai O te whamanalo Malo uloto whaangalo O ama mama panu Whaatasi na au Amusaleme alofa Taparo ai lo'u ola. Lo'u ola Ou te ilo ai lenei Pe afai ua e le lagona. Te ilo ai lenei Pe afai ua e lagona. Ou te ilo ai lenei Pe afai ua e le lagona. Biggie brother, straight from DJ Dragon.